N-I-T-L husu komunidade Timor laran tomak tenke kuidadu ho osan sentavu 50, tanba daudaun ne'e osan falsu hahú espalla iha Timor-Leste. P-N-I-T-L husu komunidade Timor laran tomak tenke kuidadu ho osan sentavus 50, tanba daudaun ne'e osan falsu hahú espalla iha nasaun Timor-Leste. Liuhusi konferénsia imprensa, Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, ba jornalista sira, sesta-feira, loron 1 fulan Marsu, tinan 2024. Xefe Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, Superintendente Polísia João Belo dos Reis, informa ba públiku katak, daudaun ne'e, osan falsu sentavus 50 sirkula ona iha rai-laran. Tanba ne'e, husu ba komunidade sira, karik ema ruma uza osan falsu halo tranzasaun, bele kontaktu ba eskuadra ne'ebé besik. Husi Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Departamentu Investigasaun Kriminál, hakarak hato'o ba públiku kona-ba movimentu osan falsu ne'ebé mak sirkula ona iha ita-nia nasaun. Para komunidade bele hatene, bele haree, karik ema ruma uza osan falsu ne'ebé mak orsida ami sei temi, bele kontaktu ba polísia eskuadra ne'ebé besik, ou bele fó informa ami liuhusi númeru 77230194. Kona-ba movimentu osan falsu sira-ne'e, iha indikasaun hanesan tuirmai. Iha osan falsu 50 centavos nian. Ida ne'ebé mak orijinál, nia ladún, nia mean di'ak, nia kór di'ak, ida ne'ebé falsu, nia kór metan uitoan. Kór metan uitoan ho nia diferensa. Iha ninia liña, liña sorin mai ne'e kasar liu kompara ho ida ne'ebé mak orijinál. I depois segundu, iha parte ida hakerek nia kotuk ne'e, Repúblika Demokrátika ne'e nia ida ne'ebé mak falsu ne'e la uza asentu. Por ezemplu, iha letra A no letra U ne'e la uza asentu. Ne'ebé fasil atu deteta ne'e, ne'ebé husu ba públiku tomak, karik ema ruma lori osan ne'e ba kompras, ou ema ruma lori osan ne'e ba sosa, sira ruma iha ita-nia bairru, ou ita-nia kios, halo favór, informa imediata para ita bele loke prosesu, buka tuir autór sira ne'ebé mak lori osan ne'e halo sirkulasaun. To'o agora parte de semana, keixa ruma husi osan falsu ne'e? Ita hetan ona keixa husi ita-nia maluk balu, i banku balu mós fó ona informasaun ba ami, tanba ne'e mak ami alerta ba populasaun tomak atu hatene. Prosesu investigasaun la'o hela, ne'ebé na'in ida ka rua ne'ebé mak mai ami atende, i ami agora halo hela verifikasaun. Hodi deklarasaun ne'ebé mak ita foti husi ema sira ne'ebé mak simu, ita bele hetan autór ne'ebé mak prodús loos osan. Tanba ne'e mak ami presiza tebes apoiu komunidade em jerál, maluk sira hotu iha Timor, territóriu Timor-Leste laran tomak, atu bele komunika ba polísia kuandu hetan osan ne'ebé mak ohin ami temi ne'e sirkula iha ita-nia bairru laran. Ami-nia komunikasaun la'o daudaun. Sin, ami-nia komunikasaun ba parte banku sira la'o daudaun, i depois ami mós hola parte sosializasaun, bele komunika ba, ami bele ko'alia ho autoridade sira para bele hatene. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.